Gadewch i ni weddio. Diolch yn ei ti o Dduw am y fraint unwaith eto cael dod ger dyfron ac yn diolch yn bod yn gallu dod yn hyderus gan yn dod trwy enw, trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gofyn i ti fendithio yr myfyrdodau byr yma nawr, y bydd wrth i ni ystyried geiriau yr emynau yma i ni yn diolch am bob un cymor sydd i dy addoli di ac yn gweddio Dduw byddi di yn gweithio yn ein plith yn y dyddiau yma, byddi di yn tywallt ysbryd ar nhw, yn dychwelyd i'n gwlad unwaith eto. Trigger ha nawr wrth ddim diogelan hamser i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Hoffwn ni edrych heddi ar yr emyn Iesu Iesu rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. Ond cyn i fi edrych yn fwy manwl ar yr emyn, o'n i'n meddwl pa mor aml i ni yn canu'r emynau yma. Ac efallai bod na elfen, ac yn llawer i aml, elfen o ragryth yn y ffordd i ni yn canu. Y rhai sydd wedi dod i gredu, bod na hyd yn oed rhagryth yn y ffordd i ni yn canu. Y rhai sydd yn honni bod ein bod ni'n gwybod ein bod ni'n blant yr arglwydd Iesu Grist, bod na ragryth yna wrth i ni canu emynau fel hyn. Achos petai ni yn canu'r emyn hon, o waelod ein calon ac yn tystio ein bod ni'n credu'r hyn y mae'r emynydd yn ei ddweud. Dwi'n siŵr bydd yna wahaniaeth mawr yn yr eglwys sydd ohoni heddi. Ydyn ni wir yn gallu dweud hyn? Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gydam Duw. Y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth, a welodd llyged ar hyd wyneb deiar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch, nef y nef. Cyn i mi ystyried y geiriau yr emyn yma, roeddwn ni'n gwrando ar bregaeth gan Dr Martin Lloyd-Jones ar y claf o'r parlus. Ac yna ath yn ychymig i ar grwydr wrth i fi ystyried yr adroddiad yna yn yr ysgrythyr o'r claf yn cael ei achau. Ac yna nes i feddwl, be fydde bywyd y claf o'r parlus ymhen blwyddyn, ymhen amser ar ôl y digwyddiad? Nes i feddwl, beth petai yr Iesu yn dod yn ôl i'r ardal a bod y claf yn cael clywed hyn? A fydde'r claf yn dweud, wel, dwi'n brysur heno, dwi ddim yn gallu dod i gyfarfod ar Iesu. A fydde'r claf yn braidd yn llipa yn ei ymateb, yn meddwl, wel, fe ddoi os fedrai, os dwi'n gallu ffitio'r amser mewn, os fyddai'n gallu dod, fe fyddai'n yna, ond mae gen i pethau pwysica i wneud. Wel, wrth gwrs bydde hwnna byth yn digwydd. Mi fyddech chi'n meddwl, gafodd hwn y fath iachad, y fath fendith ysbrydol, mi fydde fe yno beth bynnag bydde'n digwydd. Mi fydde fe'n neud yn siŵr y bydde fe'n gallu bod yna i gwrdd ar Iesu. Ac onid yw hynny yn rhywbeth i ni'n honni yn ein tystiolaeth ni. Os i ni wir wedi dod yn Gristnogion, yna dyma beth i ni'n tystio iddo, fod yr Iesu yn bopeth i ni. Fod yr Iesu wedi achub ein heneidiau o golledigaeth tragwyddol. Dyna beth ni'n honni os ni'n Gristnogion. Nad oes na uffer, nad oes na golledigaeth, nad oes na far, nad oes na gosb i ddod i ni bellach. Unwaith yn gadwedig, wastad yn gadwedig. Dyna fendith. Mae yna ddewyd i ni fod heddwch cydwybod yn ystod bywyd, ond hefyd heddwch a Duw. Nad yw Duw yn mynd i ddelio â ni yn ôl ein heiddian. Dyna beth i ni'n honni ein bod ni wedi i brofi yn ein tystiolaeth ni, ein bod ni wedi dod yn Gristnogion. I ni yn honni ein bod ni'n credu y daw dydd pan fydd pob deigryn yn cael ei sychu ymaith. A byddwn ni'n cael gweld yr arglwydd wyneb yn wyneb. Dyna beth i ni'n honni pan i ni'n dweud ein bod ni'n Gristnogion. Beth i ni'n dweud hefyd yw, heb yr arglwydd Iesu Grist nad oes gobaith i ni. Nid trwy ein gweithredoedd ni i ni yn gadwedig, nid trwy ein hymdrechion ni, ein crefydd ni, i ni'n cael y sicrwydd y cawn fynd i'r nefoedd. A treulio'r holl dragwyddoldeb yn ei gwmni ef. Dyna beth i ni'n honni ein bod ni'n credu. Nawr, os yw hynny'n wir, pam felly fod gymaint, ac i bob un ohono ni'n tystio hyn, pam fod yr eglwys felly
mor llipa, pam i ni mor gyflym i chwilio am esgus i fydolrwydd, pam i ni wastad yn chwilio am esgus nad ydyn ni'n gallu rhoi fwy o amser i'r arglwydd, nad ydyn ni'n fodlon sefyll lan drosto ac i siarad drosto, oherwydd falle bod cwilydd arno ni, efallai bod yna embaras yn dod ar ein traws ni, bod ni'n teimlo fydd pobl yn chwerthin am ein pennau ni. Pam felly bod cwrdd gweddi, bod mor anodd i gael yr holl aelodaeth i ddod i'r cwrdd gweddi? Bob wythnos. Pam fod yn anodd i gael pobl i ddod i bob oedfa ar y Sul? Bore pnawn a nos. Pam fod 2 oedfa ar y Sul yn ormod? Mae tu hwnt i ddychymyg i ddisgwyl bod y claf a'r parlus yn esgusodi ei hun rhag dod i gyfarfod ar Iesu, achos chi'n dweud, cafodd e'r fath fendith. Ond dyna beth i ni'n honni. I ni'n honni ein bod ni wedi cael y fath fendithion. Dyma beth mae'r emynydd yn ei ddweud. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd. Ond nid yw'n wir i ni fel Cristion? Fel Cristnogion, dyma beth i ni'n tystio bod yr arglwydd Iesu Grist yn fwy na digon. Mae pob peth i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Rwyt ti'n llawer mwy nac unrhyw beth y mae'r byd yn gallu gynnig. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r 11. Pan ni'n clywed ei enw, i ni'n cael ein hatgoffa fod iachawdwriaeth yn yr arglwydd Iesu Grist, mabwysiad yn yr arglwydd Iesu Grist, cyfiawnhad ein bod ni wedi cael ein maddau, wedi cael ein golchi, bod etifeddiaeth o'n blaenau ni sydd yn anllygredig, dihalogedig, yng nghadw i ni yn y nefoedd. Mae'r holl bethau yma, mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r 11, oll yn gyfan daeth i meddiant gyda'n Duw. Mae pob un bendith yn ein meddiant ni. Mae'r holl addewidion dod yn wir i ni. Pan i ni'n dod yn Gristnogion, mae'r bendithion yma yn cael eu pentyrru arnom ni. Mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn, a'r bob peth a welodd llyged ar hyd wyneb de ar lawn. Dyma beth sy'n wir. Mae'r Cristion yn gallu dweud, rhosyn sarom, ti yw tegwch nef y nef. I'r Cristion, mae'n tystio i'r ffaith mae'n cofio nôl cyn iddo fe ddod yn Gristion. A pan oedd yr argyhoeddiad o bechod wedi dod drosto, pan dechreuodd weld nad oedd mor dda ag yr oedd yn ei ddychmygu. Pan dechreuodd gofio am y pechodau yr oedd wedi wneud. Pan dechreuodd sylweddoli ei fod yn atebol ger bron Duw am y pechodau yma. Pan sylweddolodd gafodd ei eni'n bechadur. Mae'r Cristion yn cofio nôl i hynny ac yn cofio'r baich drom ei ogrwy fel mynyddoedd byd. Mae'n cofio'r profiad, mae'n brofiad anodd, mae'n brofiad erchyll, mae'n brofiad unig. I chi meddwl sneb wedi mynd trwy'r profiad yma'r blaen. Ac i chi ddim yn gwybod pa le i droi, chi'n trial gwella'ch hunan, a chi'n methu, chi'n trial gwrando ar bethau, deall beth sydd yn mynd ymlaen, mae'r ei ogrwydd yn pwyso lawr yn drwm ar yr enaid. Ac i chi'n mynd yn anobeithiol. Ond yna, trwy ras, falle trwy wrando ar bregaeth, falle trwy ddarllen rhywbeth, falle trwy dod, bod yr arglwydd yn dod i gof adnod i chi wedi dysgu tra'n blentyn, trwy ras i chi'n cael eich arwain at y groes. Ac falle bod yna elfen o hynny fan hyn, mae gwedd y wyneb grasol. Falle'n cofio yr eiliad honno i chi cael eich galluogi eich nerthu o deimlo pwysau pechod i chi'n codi'ch golwg ac yn gweld yr Iesu ar y groes. Ac yn gweld ei wyneb. Yn gweld i'w wyneb grasol, ac nad yw yn taranu bellach fel mae'r gyfraith yn taranu, ond mae yna wyneb o dynerwch yna, ac mae fel petai yn ymestyn allan ei fraich. Mae'n ddarlun rhyfedd yn diwedd, mae ddwylo wedi cael ei hoelio i'r groes, ond mae fel petai ar y groes, a fod ei wyneb ei holl gorff fel petai yn ymestyn allan ato chi, ac yn eich tynnu chi ato ef ei hunan. Mae'n gymaint llawn o ras. Ac mae'n dweud tir datau ac i chi trwy ras a trwy nerth yr ysbryd glân dan bwysau ei ogrwydd pechod yn dod ac yn gweld yr Iesu ar y groes ac yn gweld ei wyneb grasol yn rhagori llawer iawn a'r bob peth a welodd llyged ar hyd wyneb de ar lawn. I chi'n gweld fe sydd â phopeth, mae'n cynnig bywyd trygwyddo, mae'n cynnig maddeuant pechodau, mae'n cynnig heddwch cydwybod. A chi'n gweld y gras a'r tynerwch yn yr Iesu. A mae'r Cristion yn cofio nôl i hyn ac yn parhau gydag trwy gydol taith bywyd.
Ac mae'r Cristion yn dweud, rwyt ti, Iesu, yn fwy na phob peth. Rwyt ti'n rhagori llawer iawn ar bob peth. Sylwch y geiriau yna, ar bob peth a welodd llyged. Hynny yw popeth ar hyd wyneb de ar lawn. Mae person yr Iesu yn golygu mwy i'r Cristion nac unrhyw beth mae'r byd yn ei gynnig. Ond a yw hynny'n wir? Pam fod yr eglwys mor llipa? Pam i ni mor gloi? Ydyn ni wedi colli'r golwg yma o'r Iesu? O na fydden ni'n dod nôl i gallu canu gyda'r emynydd a'i ganu fe heb rhagrydd. A dweud o rwyt ti'n bopeth i mi, dwi ddim eisiau colli cyfle, dwi ddim eisiau colli cwrgweddi, dwi ddim eisiau colli oedfa ar y sil, dwi ddim eisiau colli astudiaeth, dwi ddim eisiau colli cwr pobl ifanc, dwi ddim eisiau colli fy amser tawel gyda'r arglwydd, yn fy nghartref, yn fy stafell, yn darllen ei air, yn galw ar ei enw. Dwi ddim eisiau colli cymdeithas ag ef wrth i mi fynd ar hyd y dydd a taith bywyd, am fod i'n gallu cymdeithasu ar arglwydd. Oni dylen ni fod felly. O na fydde'r Iesu yn bopeth i ni. Ac os i ni wedi colli rhywbeth ar hyn, y byddwn ni'n gofyn i Dduw, o Dduw graslon, tirda fi nôl i'r man lle dylsyn ni fod, lle dwi'n gallu canu yr emyn yma o waelod calon, o brofiad, ond hefyd ei fod dal yn wir. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon. Rwyt ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd, oll yn gyfanddaeth i meddiant gyda'n Duw. Y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llyged ar hyd wyneb de ar lawn. Rhosyn Saron, rwyt ti'n well na phopeth. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. Gadewch i ni weddio. O Dduw graslon, i ni yn gofyn i ti fadden ni fod yr cariad yma, fod y sel yn aml yn pylu. Madden ni am hyn. Madden ni bod ni'n gadael i bethau'r byd i ddod i'n bywydau llawer rhy aml ac yn llawer rhy gyflym. Trigar hawr ddim, tirda ni'r man lle gallwn ni ddweud, mae ti yw popeth i ni, mae ti yw'r cyfan i ni, ac ein bod am dy wasanaethu di athgaru di gyda'n holl nerth. Gwna ni ar hyn o rwyt ti am i ni fod. Trigar ha nawr wrthym, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.